Ko̱r nan, ko̱r in di̱t nan in lɛ rɔɔdɛ kä Middle East, la kamä gan Israel kɛnɛ ji̱ Iran kä America. Ala wä mi nan lɛ rɔɔdɛ ka dɔŋ ci yɛn liŋ gɔaa wä mi bi cop wani kä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ cɛ yi bɛ dhɔp. Rɛy dhɔaar wani mi ni kä Middle East. Kɛ nhiam ala wä ci yɛn liŋ wä nɛnɛ kuäär in di̱t ni jɛn ɛlɔŋ ala wä kä Iran ca nä. Nɔmɔ ɛn jɛn nan in ci yɛn liŋ nɔmɔ. Wä ŋu nak kɛ jɛ mɔ kɛn wä ŋu lun wä kɛn ti kɔn bä kul ruac thin baden. Min dɔŋ diɛn, dɔŋ yɛn liŋ wä nɛnɛ cɛ tekɛ bo̱o̱n ɛlɔŋ, bo̱o̱n a rɔɔdiɛn kɛ mäc ri nyin di̱t. Mana lun nɔ nɔmɔ mi nan lɛ rɔɔdɛ thin, lɛ ŋu nɔmɔ bä ruac thin. Kä min dɔŋ diɛn la wä ŋäc yɛn ɛ ji̱ Iran la wä cikɛ wä wi̱i̱ diaal ikɔn lun wä tek ta America kɛ ji̱ thin kä Middle East. La wä bok kɛ kɛn yieth kɛ kɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔnɛ Israel. So tɔ diaal tɔnɛ kɛ kɛn ti kɔn ti ruac thin kä wä ko̱r wi̱i̱ ɣä di kä jɛn bɛ cop wani kä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ, ŋu mɛ bɛ wä lɛl rɛy Africa, particular kä tanan tekɛ Junub Sudan. Ŋu bi rɔ lɛl thin. So ŋu de work. So tɔtɔ kɛn ti kɔn ruac thin. Kuɛ cier kɛ nɛ kɔn ko ba kulɛ jɛ kɛn. Min dɔŋ goro bä lar kɔn jɛ nɛ. Min nhiam ko̱r mɛ bɛ mi cial ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n bɛ nööŋ. Mi luni ɣöö ci bi lɛ yiëëth ni nɛy te yiëkɛ luni ɣöö yiëkɛ Iran kɛnɛ Israel. Luni ɣöö ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n lɛr kɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti kɔn bum ni kɛn wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɛn bi yiëëth tɔ bat cuɔyɛ ɛn ko̱r mɛ. So mi lotdɛ lot ni ɣöö nɛnɛ bɛ ko̱r bɛ jak ko̱ bɛ naŋ ko̱ dɔ̱ŋ dee America kɛnɛ China bikɛ yiëëth. Nɔnɔ go̱r ɣöö mɛ bia bi kɔn ŋa̱c nɔmɔ. Min dɔ̱ŋ a ɣöö di ɣöö min bä ku lar ɛn rɛy dirɛ mɛ ka̱n a wä rɛy ruac. A ɣöö ŋäcnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn min an lɛ rɔɔdɛ kä Iran, Iran badä. Bi kɔn ŋa̱cnä ɣöö nɛnɛ la ɣöö Iran cɛ rɔ bi nyɔk gɔy. Ba la ɣöö ba däk ɛlɔ̱ŋ bɛ la ɣöö bi rɛydɛ bɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ tekɛ civil war. La ɣöö kua̱r diaal kɔn ni mɛ a kuäär in di̱i̱t nɛnɛ a nä. La ɣöö kua̱r diaal kɔn la bäk ɛn tämɛ ciɛ ɣöö tɛk mi di̱i̱t mi ba lɛl kɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi nan bi tuɔɔk ni jɛn rɛydɛ. A ɣöö di ɣöö nɛnɛ ba kɛ ala ɣöö mi nan bi tuɔɔk rɛydɛ jɛn ɛn. Ala ɣöö kɛn bɛ tekɛ kuäär mi lun ɣöö mɛ ba naŋ rɛy wec. America bɛ kuäär bɛ naŋ rɛy wec la kuäär mɛ lun ɣöö mɛ tek opposition ɛ. So ba naŋ rɛy wec nɔmɔ la nyin kiɛn diaal tɔ. Asa min banɛ ŋa̱c kɛ ɣöö lun ɣöö thil mi dee luäŋ ɛ kɛn. Ɣöö di ɣöö kɛn ala ɣöö guic yɛn kɛ ko̱r yɛn nan lɛl kɛ kɛn. Ɛ ko̱r ɛ wal. Lun ɣöö tiakɛ jiec mi di̱i̱t tekɛ lun ɣöö bikɛ jɛ la ɣöö tekɛ ti kɔn yalɛ tɛŋ ti kɔn la riɛm nan yalɛ bo̱r cär lɛ dhɔran. Cakɛ luäŋ kɛ kɛ ŋuan kɛ lɔŋ. Dɛy mäcnɛ tath kɛ kɛn. Min la riɛk jɛ nɛ min an ca kulɛ lär yɛ. Ɛ ɣöö di ɣöö nhial la ɣöö pua̱r mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kulɛ ku kua control America. Nɔmɔ ca ŋäc nɛy ti ŋuan lɔŋ, ŋäc nɛy ti nyin tiit. Whether mun nhial Junub Sudan, nhial kä China, nhial anywhere wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi yal nhial pua̱r, pua̱r. Lun ɣöö thil radiɛn mi kui̱ control America kui̱ control. So nɔmɔ ɛ jɛn ni jana ko lun ɣöö thil wei mi dee America dee wee bɛ yiëth kɛ jɛ ɛn tämɛ tän ruacɛ. So nɔmɔ go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c nɔmɔ. Ɛ jɛn nan in lun ɣöö min bikɛ no̱ŋ riɛk nɔmɔ. Min dɔ̱ŋ America jɛ lät kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ jiec. Lätdɛ kɛ mi cɔal i̱ special force. La nɛy dee a nyuɔ̱th min kɔn a lar kɔn ni jaŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ min näk kɔn kä Junub Sudan. Ciɛ ɣöö thil kɔn mäc, ciɛ ɣöö thil kɔn jiec, ciɛ ɣöö thil kɔn ŋu. Mi yal i̱ nyuɔ̱th. Okay? Ɣöö ba i̱ nyuɔ̱th bi ko̱r biɛ ŋa̱c. So nɔmɔ jɛn te America cɔal i̱ special force. Ɛn jɛn nan lät ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So special force mɛ a go̱r kɛn ɣöö yäŋ ni ɛn kuɔr China nan ɛ lun ɣöö kiɛ kuɔr ba ɣɔk kɛn dhɔr dee nööŋ. So nɔmɔ jɛn cɔal i̱ special force tɛkɛ la̱tdɛ mi dɔ̱ŋ mi la̱tkɛ tɛkɛ nyuuthdɛ gölɛ. So nɔmɔ ɛ jɛn nan in lut nɔ min lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Kuanɛ ben kä ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So ala ɣöö kuäär Iran yanä min nak kɛnɛ yɛ jɛn ɛ. La ɣöö America ɛ jɛn super power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mäc di kɔn in tääthɛ ca yɛ go̱r ɣöö bɛ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱ŋ bikɛ tääth ciɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ Iran. Kɛ ɣöö wa mä yɛ kɛ tääth mana lun ɣöö dee te ti ŋuan lɔ̱ŋ te dee wä yar kɛn. Kä dee nyuɔth bä ɣöö nɛnɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ imbalance. Thilɛ order. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni mi ya ca la go̱r ɣöö bɛ tekɛ order. Thaban ni lun ɣöö ni kɛ rɛy Africa mi ciɛ wi̱i̱ Africa diaal yɛ kɛn bum tɔ. Tekɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m, for example, yɛ kɛ South Africa. Bi wi̱i̱ ti kɔŋ bi lɔ wä kɔɔrɛ. Ca buɔ̱m ca cac. Lɔ guɛɛr kɛ jɛ la tɛ nɛy tɛ lɛl. Ni nature that nature. Ley mi tekɛ dɔɔr mi kin lony bum ni jɛn ba guɔr lony. Ɛn nɔ ba la ɔ ni kä human being mi kin ni cäŋ lun ɔ bɛ tekɛ nɛy te lun ɔ te guiir na rɔɔdiɛn. Nɔmɔ nyɛn nan lat kɛn täm. Ɣöö lun ɔ Iran cɛ te luaŋ kɛ ɣöö tekɛ dee mi dee duɔt täth. Mi lun ɔ mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ ti kɔn yal ɛ nuclear. Cɛ kɛ dee luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ lun ɔ jɛn bɛ kɛ täth kä ba kɛ no̱o̱ jɛ. Nɔmɔ ci ɛ jɛn nan lun ɔ min lɛl kɛn lun ɔ min no̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ lun ɔ ba ram nan lo̱w ruacdɛ la kuäär yɛn ya nä däm ta̱n ruac. Kɛ lo̱w ɣöö nɛnɛ jiök ɣöö nɛnɛ ji̱n cu jam bi mɛmɛ täth kä cu jam bi nɛnɛ lɛl. Rɛw däm dɔ̱ŋdiɛn nɛ kiɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ mi nan ca kul lär yɛ kɛn. Nɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ kä kɛ. Ala ɣöö lo̱k kɛ kuäär kɛ kuäär dictator yɛrɛ ta̱a̱n te Salva Kiir. Kä thilɛ wukit mi thilɛ wec mi dee juuc jɛ. Ko jɛn bumɛ lɔ̱ŋ na diaal lun ɣöö cɛ kɛ lɛl kä thilɛ opposition mi dɔ̱ŋ. Opposition gër ɣöö bɛ kulɛ ben nhial ɣöö lun ɣöö ca kuäär ŋuɔ̱n lun ɣöö ca jak ɣöö nɛnɛ lun ɣöö ca näk kiɛ ya woc kɛ buɔ̱m. Dee kul te opposition. So opposition ti ŋuan cikɛ la ɣöö cikɛ lät rɛy wec juɔc kɛ ko̱r. So ko̱n ɔ ɛn mɔ kɛ law yin a cɛ kuɛ kɛ depress jɛn guiy mi tɛn a yin ŋuan lɔŋ thousand of million of people. Tɛ ra lakin thimɛ luaŋ kɛ kɛn. So min kut wɔn tämɛ jɛn kuɔr ya kun na tämɛ. So nɔmɔ bɛ nɛy ti kɔn ti nyin ŋuan kɔn la guiy yɛn kɛ la ku protest. But cuɔ lun ɔ ba ter kɛ muc kɛ mäc. Bikɛ wä ko̱r bikɛ yieth na. So min dɔŋ diɛn min lät ɛn tämɛ. Law mi a lär yɛ thaman law Iran ŋa̱thkɛ ni päm kɛn nyin kɛn diaal ku la̱t kɛ thär päm ni päm ya kɛ tiɛth piny. So päm ɛ tɔ already lun ni naŋ dhiec ti ni kɛn diaal kul ya kɛ damage kɛn diaal. Gua̱th diaal kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m di law nyin kɛn diaal kul ya kɛ tiɛth. Ɛn ruac nɛmɛ. So kɛn law yikɛ thil buɔ̱m. Kuɔriɛn nan in tek in tämɛ nan in min ca kulɛ lär yɛ wat minä. Kuɔriɛn nan in tek mi nan ci mi ci kuɔr guäl cɛ riŋ kä Russia. Ala wä cɛ yori nyi ŋuan yɛ kɛ thok ji̱ Russia. Jiö kuɔr Russia nɛnɛ lat mal lɛ cɔl America can ba mal lat. So kual goro de wur yal Trump de kɔ. Cɛ ko̱r dee lɛ tɛɛr. So nɔmɔ jɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ goro bia ŋa̱c nɔmɔ. La wä min dɔŋ diɛn. Wä di wä nɛnɛ yani nhial. Mi nan yal internet mi ruac kɛ na ko bia ba ikulɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu tɔ dial kulɛ ya kɛ tɛm nhial. So kɛn lät kɛ kɛ lät ɛ wal la wä buɔm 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 ɛ wal buɔm buɔm lɔa ɛ wal. Ɛ jɛn nan lät kɛ nan tämɛ. So nɔmɔ kukɛ lät kɛ wi̱i̱ ti kɔn in tekɛ kɛ diɛn kɛ ba wi̱i̱ ti kɔn tekɛ kɛ diɛn ba kɛ tiɛth kɛ kɛn. Kän tämɛ ni ruac nɛmɛ tämɛ kɛ wi̱i̱ ti kɔn ya yuar mac wi̱i̱ America ti kɔn ya yuar mac ti te dee America thi̱n. La ɔ ciek kɛ ta̱a̱n tekɛ lun ɔ Iraq, Kuwait, ŋu Lebanon. Wi̱i̱ diaal kɔn kulɛ guiy yɛ Saudi Arabia. Wi̱i̱ ɛ tɔ̱ te dee America thi̱n ni wän. Gua̱th diaal kɔn la te dee America thi̱n kɛn bok kɛ kɛn already dee ni a rɔ̱diɛn woc. So lun ɔ i̱ yɛ mi la̱t kɛ kɛn la ɔ ca already ca lot ɛ ŋa̱c. So tämɛ min an bi ku tuɔɔ min tuɔɔ jɛnɛ min tuɔɔ tämɛ. Ya dɔŋ dɔŋ ya ku lär yɛ kɛn. Ala ɔ wi̱i̱ ti diaal tɔ ti kɔn ya bo̱o̱ kɛn tämɛ ya kɛ tiath kɛn. Tämɛ lun ɔ go̱o̱r kua ba dee ba deploy. Dee bi ku jal ne cok mi bi wä la ba yu moc kɛ mäc ba moc mäc America ba moc mäc Israel. Bi ku jal cok kiɛn ne tɔnɛ la wä kɛ ba lun ɔ ba Iran ba wä invade. So Iran tämɛ lun ɔ jɛn jɛ tek wä kɛ nin ta benɛ bia liŋ ni wä lun ɔ ca lun ɔ ca käp. Ko wi̱i̱ diaal kɔn bok kɛn tam lun tek kɛ di lun ɔ di diɛn bɛ wee piny. Then lun bi America bɛ lät kɛ nhial bɛ nhial bɛ control. So nɔmɔ ɛn jɛn wä nan in min an in min go̱o̱r banɛ ŋa̱c ɛn nɔmɔ. So min an bɛ ku bi yar dhɔran a leŋ ŋu. Mi yi ku ben dhɔran thaban ciɛ dhɔran kɛ rɔadɛ lɔŋ te nyin ŋuan. Cɛ lar yɛ wänä mi nanɛ wänɛ nɛ jɛn dɔŋ dee ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t derɛ nööŋ. Kodi ko tɛkɛ ti ŋuan yɛ ta̱a̱ te China lunu tɛkɛ business ti ŋuan oil nan lɛl kɛ ŋuan minɛ la oil mɔ. Lätdɛ tɛ nɛy ti ŋuan kukɛ benefit thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Rɛy oil mɔ wi̱i̱ ti ŋuan ti tɔ̱ wi̱i̱ kiɛn. Cɛ rɛ ta̱a̱ oil lan nan mi nan te kɔn dhɔran. Ciɛ kɔn te jek kɔn ɛlɔ̱ŋ tɔ. So la wee jek nɛy ti kɔn te mi ŋa̱c kɛ kɛn, nɛy ti te mi nɛn kɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn lun mi thilɛ mi nɛn kɛ bä oil yɛn te dhɔrun. Mi ciɛ luäŋ kɛ tit ma lun thilɛ mi di jieth thi̱n. So ba yu bi ram raan bɛ yi bɛ nööŋ bɛ tɛt. Ma kan ti kɔn tɛt kɛ ni jɛ. Knowledge nan la̱r kɛ ni jɛ mi thil yɛ ji̱ ba yi wä muc ni mɛ tɔt. Ɛn jɛ nan te kɛ nɔmɔ mi cuc kɛ. So oil di̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔr yɛn lakin tɛrɛ ji̱ China ni kɛn wi̱i̱t kɔŋ rɔr yar diɛn lɛl kuduk America te thi̱n. So nɔmɔ lon thil wä jek thi̱n kɛn täämɛ lon nɔmɔ ya kɛ tiath kɛn ba kɛ yar kɛn ti dial kɔn kulɛ tiath kɛ kɛn. Nɔmɔ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ naŋ kä ɣöö bɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi na bikɛ cuuc. Min kula riɛk dhɔran min ca kulɛ luäŋ kɛ nɛn nɛ kɔn di kɔn te piny in tämɛ. Ala ɣöö nɛy di kɔn cual a jalaf la kärɛk nɛ yani nɛy la liɛŋ kärɛk nɛ. Bikɛ yiër jiɛth yiër nan la lono min an min cual Red Sea ba cross. Bikɛ ben kui̱ ɛn jɛn ben kui̱ ɛ bek kä wal kä min kua kɔn kuan lɛ wee la yak kɔn jalaf kuan lɛ kui̱. So kɛn bikɛ ben kui̱ mi wikɛ wä ben kui̱ bikɛ ben kui̱ kɛ mäc ri buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Mäc kiɛn wanɛ minɛ wikɛ wä käny kui̱ kɛ kɛ bikɛ bum kɛ kɔn. Lakin cikɛ bi bum kɛ America kiɛ Israel. Lakin kɛ kɔn kɛ wä bikɛ bum. So mäc tɔ lono ba area ta minkin kiɛ Sudan kiɛ Egypt, Libya ŋu gua̱th diaal kulo kɛn diaal kulo ba kɛ la wä ba kɛ thadɛ ro kɛn kɛ mäc kɛ buɔ̱m. Cikɛ bi ruac kɛ ji̱ kɛ mi ni ɛn wi̱i̱ kɛ nɛn bi yi̱ bi yiëth kɛ ko̱r yɛn yɛ bi luäŋ. So mi nan bi tuɔɔn tämɛ la wä kɛ kɛn thilɛ oil bi nal depends in bikɛ ɣöönh la wä bäkɛ something like Salva Kiir tɛkɛ kumɛ tɔ̱tɔ̱ bɛ rɔ bar kɛ rɔadɛ. So tämɛ lunɔ jɛn nan ban kulum kuan lɛ guiy tämɛ ɣöö di ɣöö wukɛ ɣöö jiɛn kui̱. Sudanese mi tin ba rɔ mat kɛ ba rɔ mat kɛ kɛn cua rɔ̱diɛn jalap ni. So kɛn diaal kul ba rɔ mat rɛn ram mɔ Muslim lul bɛ rɔ mat wanɛ mɔnɛ. Bikɛ lunɔ ba na ba nyɔ na nyɔ dhiec kɛn ba dhiac ni kui̱ minɛ mi kin ba dhiac kɛ Uganda ba dhiac wanɛ dhɔr ba thadɛ ro kɛn ba mac kɛn. Nɔmɔ kɛl mɔ go̱r wä banɛ ŋa̱c nɔmɔ. So la nɛ kɔn mi kin ba rɔ moc kui̱ mi kin Salva Kiir dɔ̱ŋ dee wee bɛ wä kui̱diɛn. Mi kin dɔ̱ŋ dee rebel group dee wee dɔ̱ŋ bi wä kui̱diɛn. So na bia rɔ moc kɛ kui̱. Ram wä duec däär mana lon nɔ jɛn bey ŋuak wä gulɔŋ. Nɔmɔ go̱r wä kɛl mɔ go̱r wä banɛ ŋa̱c nɔmɔ. Min dɔŋ diɛn wä nɛnɛ wi̱cun kuɛ cuth ni ɛn tämɛ kä wä tɛkɛ dhit tɛkɛ ŋu tɛkɛ wä yol. Ni ɛn Salva Kiir thil bɛ jiɛthin. Kodi ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn liw thil ram bi jiɛk thin ɛn tämɛ. Yiër nan kualɛ naŋ ni jɛ ɛn dhiedan ɛn jɛn yia guiy ɛ ko̱r diaal kɔn te thin tämɛ te tiath kɛn tämɛ ba bɔr te kɔn kulɛ ma tiath kɛ rɛ yiër. So lun ɛ yiër ɛn jɛn mɛ dan ko̱r ci bi wula ni ɣöö wi̱i̱ kɔanɛ ɣöö yol. I don't think bɛ lät nɔ. So buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ ben rɛy Junub Sudan. So min kuan lät tämɛ ɛŋu mi bi lɛl? This is the point min kuan min di kulɛ lɛl ɔ tɔ̱tɔ̱ ɛŋu mi bi lɛl thin? Well, min nhiam min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ji̱n bi analyze conflict, then bi rɔ moc kɛ pek. Number one. Mi ti rɛy Africa ko̱r biɛ guiy, biɛ guiy, biɛ guiy, then bi rɔ moc kɛ pek, pek nan ti thi̱n. Kɛl nɔmɔ bi lɛl nɔmɔ. Ko ko̱r bɛ tekɛ pek ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ la bɛ wä ben la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So then mi rɔ moc kɛ pek, kalas, ma ji̱n ma na lunɔ biɛ go̱r wä nɛn ji̱n bi rɔ moc kɛ mäc rɛ gaŋ rɔɔdu kam nan ki̱n li̱w. So bi rɔ rial lä kä. Ko anywhere in Salva Kiir wi̱i̱ rɔ rial kä mi wee wä jiön ɛn kala lunɔ bɛ yɛ bä nyɔɔm. Min kin tämɛ dɔ̱ŋ dee wä kui̱c jalap. Kui̱c kɔn ɛnɔ. Kä mi wee wä kään wä nɛnɛ, mi wee wä tekä, jɛn ɛ tɛ kui̱ min kin Israel ɛ. Min kin dee wee bɛ te kui̱ Israel ɛ. Mi wee wä kap däär bɛ tekɛ riɛk. Nɛmɛ thilɛ wä bi kap däär nɛmɛ. Kɛ wä mi ku advance wee wä. Wäk na wä, däw kä wäk na, wäk ni kɛ jiääk. So nɔmɔ kɛ kɛn ti kɔn in bi tuɔɔk thi̱n tɔ, jɛn wee na ni wee kɛ ko̱r. Tɔ ti kɔn in ca, ti dɔŋ ca kulɛ cop tha̱a̱ŋ na, ti kɔn in dɔŋ lar kɛ ni news, imɛ tuɔɔk, ti kɔn detail, ti kɔn in wäk rɛy. Lunɔ ca kɛ luäŋ kɛ lat kɛ lunɔ kɛ dirɛ. So ɛ kɛn tɔ̱ ti kɔn in go̱o̱rä bä la̱t yɛ, jɛn ɣöö, yani, banɛ guiy ɣöö ko̱r nan, mi nan in te kä Middle East, mɛ bi cop dhɔran. Cupä dhɔran kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Number one, ɛ ɣöö oil nan in te thi̱n, a gä completely. Cä kä ca bi nyɔɔ lep cɔr mi kin, we are talking of 10 years, 15 years. Kä kɔn. Okay? So lo nɔ ɛnɔ mɛ bi wi̱c cuth thi̱n. Mi te mi jiäk thi̱n ni wän mɛ ji̱n kum mɛ ji̱ raan ŋukä bi ŋa̱c ɣöö nɔmɔ thilɛ bi nyɔk jiäk thi̱n. Okay. So min bik tuɔɔk nɔ ma bɛ buɔth mi di̱i̱t bɛ nööŋ bɛ nɛy ti ŋuan nɔŋ ti kɛmɛ ka̱r raar kɛ kumɛ ti la mi̱th thi̱n ni wän cikɛ bi mi̱th ɛ nyɔ. Ɛ kɛl min kulɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan population nan tekɛ Middle East population mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn ni wän kɛ nɛy ti la dhiac kɛ kɔn, kɔn nɛy ti ca dhiac kɛ kɔn kɛn ba yiër ba ŋuɔk kɛn. Ruacnɛ kɛ jalap la kärɛ kärɛ min ci mɔ kärɛ car päl ti kɔn yal Nubɛ. Ko yɛn cɔl yɛn Nubɛ ni ti kɔn kärɛ Nubɛ ni kɔn ɛ cɔl nɛy ti car ɛ cɔl. Okay. So lun ɔ kärɛ a thil in jɛn kuɛl guiy cɔal Iraq nɛy ti kɔn lun ɔ cɔal ti kɔn lun ɔ cɔal ti kɔn Libya nɛ ŋu nɛy dial kɔn kul bikɛ jiɛth yiër ba jiɛth kɛn Sudan ba bɛ thadäru ba mac kɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn concern in di̱i̱t in lun ɔ dee kɔn concern thin. So kɛ ɣöö nɛ wecdan thaban i̱ kɔn ŋa̱c ɣöö wecdan ruac nɛy ti thil wuɔth. This is a problem. La ɣöö näŋ naan rɔɔdiɛn yɛ rɛc kä min tɛɛr ɣöö dha jɛn ɔn yuk lɛl ni tämɛ. So Salva Kiir mi naan bɛ lɛl ni tämɛ. Min kin bɛ wee bɛ Gat Macar lony ban malɛ bi na lun ɔ yi jalap ben tëë kɔn dee la lɛl ni wal. Okay. Ɛ kɛl mi dee tuɔɔk nɔmɔ. So lun ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi yadun ni lun ɔ nɔ bä dee wä lɛl tämɛ dee wä lɛl yɛ dee wä lɛl kä wä dut ɛ wala yɛn bia wä ko̱o̱r bia wä ko̱o̱r kɛ jɔla bia dun. So can kiɛ dee ko̱o̱r go̱o̱r ɔ bia analyze ŋun te bia jɛ thi̱n kä ŋun bi rɔ lɛl rɛydɛ bia kɔn ŋa̱c ɛn tɔ̱tɔ̱. So ɛn cɛ bi wä lɔŋ jɛn mi nan ba bä lat nɔ ɛn please kuɛ share bä lɛ lun ɔ ban lɛ guiy.